الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدمي مسلمك بيتي مثل سلاغ سالس وندرس ميغا كوريك درس کا كوريك جنسوماني وضو كرم ديفوغا تيمم كرم جواكتا میرے کورے گندانی ہنا گتم گواکا الغسل نوتا ہنا گتم می طهارتو کے بابو مفوگا دم فش گندانی نمازو کے علوکمو کے بابو اکوگا ہنا گتم می موضوعا وہاں کدکا ہندوگا علون میں وسنادن جے میں بگمبا اسلام دینوگے متیوریکم مفدا احکام تکم علون میں ننگی کندے میہ میواکا دنوالم مجہنی نکم وسنادبا دنیا گا ابا اولے گان طاہرنوا نجیہن طاہرنوا میہوں ادی ایک تیریم بس وکیم فاہکا کلن جہنی ಅಳುಕಮೆಗ್ಗೆ ಗೊತ್ತುಗ ದೀನಿ ಕಮೆಗ್ಗೆ ಗೊತ್ತುಗ ಮುಳಿ ಉಮರು ಎಕ್ಕೋ ಸಾಫ್ತಾಯಿರುನು ಫೆಣ್ಣುವರ ಎ ಹುಣ್ಣ ಕಿಲಯ ಮಿಲಯ ಅದಿವೆಸನು ಹುರಿಯ ಹಡಿ ಮುಡುದಾರು ಕಮ್ಮಕ ಎಕ್ಕೋ ದೀನಿ ಅಳುಕಮೆಗ್ಗೆ ಗೊತ್ತುಗ ಉಮರು ಹೇದ ಕೊಲ್ಲ ಮೀಹುಂ ವೆಸ್ ದುನಿಯೆಗೆ ಬೋಳೆ ಖುರಾಫಿ ದೀನ್ ತೌಗ ಮಿಫದ ಏತ ಕಮೆಂ ಹುರಿಯರುಗ ಹಗ್ಗುವೆಗೆಮ್ಮ ದೀನಕಿ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನಿ ಅಳನ ಮಿ ದಣ್ಣವ ಬಹುಗೆ ತೆದುಕಂ ಅಳುನ್ ಮನೆ ಬೇಂಕಿಗೆಂದೆ ಏನಿ ನಮಾದುಗೆ ವಾಕ ದೆಕ್ಕುಮಟ್ಟಕ ತೊಹಾರತುಗೆ ಬಾಬು ಮಿಗೆನಸ್ತೇನೆ ವುದು ಕುರುಮ ಫೆನ್ನುಲಿ ವಿಜ್ಞಾನತೆಗ ತಯಮ್ಮಂ ಕುರುಮ ಅದಿ ಬೊಡು ಹದಸುಂ ಎರಿಗತು ಮಟ್ಟಕ ಹಿನಾಗತುಮ್ಗೆ ವಾಕ ಎಹಮೀಮಾ ಲೊಬೆತ್ ಯಖುಂ मैं बेगम्बा इस्लाम दीन की यही मिस्तकुं एगोतकं उलुमा अल्लाह सुब्हानहु व तआला लवाफवा निजाम आदि यही हमेकने सह दीन की यही हमेकने बुद्धिया फितरता तारुज़ नुआ दीन की मैं एकोगा तहारत गे मिबाबुगा मेदुं बलालनी हिनागतुमा ಅಳನವನ್ ದಿವೆ ಬಾವುಂ ಹಿನಾಗತುಮೆ ಫಿಕು ಫೆತ್ತೌಗ ನೋತ ದೀನಿ ಅಳುಕಮ ಗುಳೆ ಫೆತ್ತೌಗ ಗೆನೆಸ್ಫಾ ಹುಟ್ಟಸ್ ಮಿ ಮೌದುವ ಕಿ ಅಸ್ಲು ಹಗೀಗತುಗ ಶರೈ ಗತುಂ ನಿಯತ ಎಕುಗ ಫೆಂಬೆರು ಮೆಗವಾಕ ಫೆಂಬೆರು ಎಹಂ ಬುಣಿಕಮುಗ ಬಿ ನಮವೆಸ್ ಮಾಣ ರಂಗಳವಾನೆ ಐ ಶರೈ ಮೌದುಮಾತುಗೆ ತೆರೆಗ می بابو فقهوگا اننی الغسل غین سین لام غسل کی شرعی گو تم کوری کم گئے بنمس ادی دنیاوی گو تم کوری کم گئے نس فیمبرو ارے بہبا غسل کے تعریف بنا رگا غسل کی ای سیلان الماء على الشيء اچگ مچ فین اوہر والن ادی شرعی اصطلاح ہوگا الغسل اکی ای نیتا ایکوگا ಹಶಿಗಂಡುಗೆ ಬೇರು ಫುಷ ಫೆಂಗಳ ದೊಯಲು ಮೀ ಶರೈ ಗೊತ್ತುಂ ಹಿನಾಗತು ಮುಗೆ ತಾರೀಫ ಕಿವಿಸ್ ಫೆನುಂ ಹಶಿಗಂಡು ನಿಯತ ಏಕುಗ ದೊಯಲು ಎಹಮಿ ಮಾ ಕುರಿನ್ ದೆನ್ನೆ ಫದಾನ್ ಮೀ ಅಳುಕಮಂ ಹಿನಾಗತುಮೆ ನಂದೆವುನಸ್ ಮೀ ಅಸ್ಸು ಶರೈ ನಿಯತಾಕೊ ಫೆಂಬರುಮೆ ಶರೈ ಫೆಂಬೆರು ಮೀ ಹಿನಾಗತುಮಕೆ ಹಿನಾಗತುಂ ಶರዑ ಕುರೆಬ್ಬಿಗೆಂ ವಾಕಮುಗೆ ದಲೀಲುತ ಕುರ್ಆನ ಸುನ್ನತುಗ ಬಯಾನ್ ಬೆಫಾವೆ ಅಲ್ ಮಾಯಿದಾ ಸೂರತುಗೆ ಹಮನಾತುಗ ವುದುಗೆ ಹುಕುಂ ತಕಾಕುಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾ ವಹಿ ಕುರಾನಿ وإن كنتم جنبا فطهروا
තියබෑමීහුන් ජුනුබ වෙරිකමුග වෙච්ජනම තෝහිරු වේ ගන්න හුෂිකමෙන් හම ෆදන් නිසා සූරතුගේ 40 තිම්මනයතුග වහී කරවනේ යා අයුහල්ලදීන ආමනු ලා තක්රබු ස්සලාත වඅන්තුම් සුකාරා ඒ ඉමාම් වෙජ්ජවිස්සකුන්නේ තියබෑමීහුන් කියනු කියෙච්ච නේගේ හාදුගා මස්තුවෙෆාවා නම තියබෑමීහුන් නමාදා ගෑන් නුවාශේ හත්තා තඅලමු මා තකූලුන තියබෑමීහුන් මස්තු ෆිලා ගොස් තියබෑමීහුන්ගේ බුද්ධි ජෙහි කියනු කියෙච්චෙන් ඉංගෙන් දෙන් මස්තුවෙෆාවා මිහ නමාදා ගෑන් නුම අමුරු කුරෙව්වි මේ මංගුරා හරාමුම්ගේ මර්හලා තකුගේ තරෙන් දෙවන මර්හලා උත්තම මර්හලාගා ඒ බංගුරදකි ඒගා වා මම්ෆායවර ගෙල්දුම් බොඩු එච්චකන් එංගේ විදවන මර්හලාගා මස්තුවගෙන් හොර නමාදා කරනු මං අමරු කර වේ මියාය මියාතුගා මිවනි වලා ජුනුබන් ඉල්ලා ආබිරි සබිල් අදි මගුහරස් කො දතුරු කුරා දතුරු වෙරින් මෙඩුවි ජුනුබෙරෙගෙන් වා හාදුගා තියබෑමියුන් නමාදු කුරා තන්තනාවස් කරනු ආශේ حتى تغتسلوا ولا جنبا تبامن جنب بريبكم وحدك الا عابر سبيل ما غهرس كرمك بينمك منوي حتى تغتسلوا تبامن هناغتم الدان دين نماذا خير نواش ما غرا بكم كينو كيچنege حالوغا نماذ نكراش ادي جنب بريفا ميها هناغنن دين نماذ نكرवे ei miyatu gamyanga waich hame fadan alonu me darus fashamun denne viwahaka soye bukhari ke hadith ekka me annani abu hurayra radiyallahu anhu garihun riwabe gembe ma nabiyya sallallahu alayhi wa sallam hadith qurani haqqun ala al muslimi haqqun ala kulli muslimin an yaqtasila fi kulli 7 ayamin yawman yaghsilu fihi ra'sahu wa jasadahu komme muslima kabis haftayako effaru hinagane bola hashaganu dolumati ena ada koranje haggeke me hadis uluga meba haggeke basuluga mane ki ena ekam dukollage nuwa waruge kameke mitanga me hadis uluga me annani junub veri rume nuata bayen anebasuluto gawaen haidu verikama nifas verikam mikankamum toyir wegen hinagatum gawa kenno hafta ko efaru komme muslima ko maduwegen hafta ko efaru boda fengala hashagandu toye fem waran jehene fem verum ei enage ada koran je kamike ei junub veri vies nuvies bodu hadas veri nuvies ena hafta ko efaru boda fem ala fem bara hashagandu doilen jehene sah hadis full to ge bol emi makoren denne fadan alanu menge ben avatteri gaum to ge aves pīrunna panditunna fādiringe terenge batibi emiyunge alukamegge gotuka saalisaru fansasaru umuru huswanden fennuwara najis kammati hirafuha tattaligen awra niwanu kotibe emiyu ema Allah menuvi alukan hagwegen ba en ilaku nuwe adi islam di menuvi hagwegen ba dine nuwe buna basfuluge maana alonu mena visnene embima kom deenek gaatoti deeni alukamegge gotuga taharat kandalu wa famimavege wa islam dimmenuwi adi fardu hinagatum fiyawa hafta ke farud hafta rungatum boda ekuga hashagandu domwa miwani angawa me ekuga aden alonu badalani hinagatum behigem babataka hinagatum magandu tebenka begembe ay al-ghusl al-mafruḍ farḍ hinagatum nota wajib hinagatum wa ghusl mandub sunna hinagatum ekateren emme furtamakama farḍ nota wajib hinagatum ki ekame meduveri vejjenama hinagatum ge kurin namadu kurum huddavegen nuwafada
kame meduerumge sababun hina ganna hina gatum ei wajib hina gatum ekame meduerumge sababun hina nuganne namadu kurun enen huddawege nuwa kankam kurin denne fadan hafta ko effaru muslimaku enaga machwa haggen en ada kurunje kamen ei ga doe boda fengala doe don ukurdium gotun hina gatum ki sunnat ekam bodu hadas medueri vejjenama hina gatum ki ei fardu nota wajib hina gatum ege terega himenani junub verivum ge terega mi junub veriva kantatta terega mi himenani dema firin jimam nota iddam kurum adi inzal won nota inzal nuvikamuga vi names de khitan baddalum nota wofenuga lazzatu berun nota ay ihtilam adi haid nifas kamuge lekendi tahirum hem vima mikankamge tafsil kurgotaka badalana memme furtam kamaka khurujul mani shahwata eko mani berun ei junub veri umaki efadahanata merudver vejnama hinagatum wajib wane dema firin eddam kurumge sababun nuwata enun sababaka horabes shahwata ekuga mani beru vejnama hinagatum wajib wane ege teren himene ekkamen ei dema firin eddam kurum nuwata ihtilam umaki huwa fenuga efenna fenomege sababun lazzata ekuga e shahwata berwegen gos edum fudu nidiga mifada tekkamen timayan hedaru kurimate fa hurumun tin halaten ebage ibn Usaymin rahimahullah vidalwani nidiga hedeveruga timage jinsi gunamanu goshagen tekkame kurimati wahinduga tin halate beba egeteren furtama halata ki etekkama ki ei manikan yagim wa halat yagim vechenama junub verikam fa ebani ehbima junub hinagatun enaga macha evani wajib fa devana kamaki ei etekkamaki ei mani beru nunkan yagimu enun kamekam enun gotakun asori tekkame kame mai mani nunkan yagim vejjana ma junubu hina ganna kam nujen timmana kam gai mitaga muhimmi ves ei ena ya shakku mani ei mani to notanu to yagina nu ebes gotaka mifada halatuga ena badani bodan ene borabive gotege macha ege terega wafenuga efada kame kurimati wumuge wafene fenunu kam ena ayan hiwana bes ena hina gadnan jehene embe ma ena mifada halatega ena ya boda yagimba gotuge macha burawan ena boda bedeveni etekkamaki ei mani beru fawrun kamga wanama ena hina ganna jehena dengoti enen shakkuwanama ves boda rakkatere gotaki hina gatu devana kamaka hina gatum wajiba kadatu terega mihimenani haybu verikama nifas kamuge lekendi tohiru baqara suratuge 222 manayatuga Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurabani ويسألونك عن المحيض إباميون كذلك فانا سؤال قربانه مسرك كنت كابيهودو كذلك فانا بدالو شقول هو أذن أي وندقو تكده كمك ينهبرنا فاعتزلوا النساء في المحيض مسرك كنت جهمون دم فيرين دان كرمون كبابا وشكمه ولا تقربوهن هذه الدان نكراش حتى يطهرن كم بدون طاهروا مدان فإذا تطهرن فرتان متي حتى يطهرن أي حيث كذلك عندو مدان ده الدان نكراش دمتي فإذا تطهرن كم بدون هنا جن طاهر وجهكم غوانما فأتوهن من حيث أمركم الله تعالى أمر قربا هدى دبا فافدان دم فيرين إدان كونغلش
එහෙම හයදු වෙරිකම නිෆාස් වෙරිකම් කුරිමති වා හිඳුගා එලේ කෙඬුමු කෙඬි සාෆුමු හිනා ගතුම් වාජිබ් වෙග්ගම්වාකම් මේ ආයතුන්න අදි මේ අන්නඩි හදීස් වලින් එංගෙගෙන්ද නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කුරණි ෆයිදා අක්බලත් හයදතුකි ෆදායි සලාත ෆයිසා අද්බරත් ෆසිලි අන්කි දම ثم صلي හයිබගේ දුවස්වරු ජෙහෙජ්ජනම නමාදු නුකුරාෂ නමාදු කුරුමු එක්ක බමාෂ හයිදුගේ ලේකෙන්ඩි තෝහිරු වෙජ්ජනම හිනා ගණ දෙන් නමාදු කුරාවුෂිකම් එමෙ හිනා ගතුම මේ හදීස් වලක අමරු කුරබා දෙන් එක්කම කි මුස්ලිම් කාෆරකු ඉස්ලාම් වමු හිනා ගන්න ජෙහු मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रही हूँ काइस बिन आसिम विदालु फावे एकदे फान इस्लाम में वडा गतबुं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एकदे फान अमर कुरबिये हिना गतुमा नमस में हदीस ना एकुगा हदीस रिवा कुरबा दन्न बेकल विदालु वनी वल अमल अलैहि عند اهل العلم يستحبون للرجل اذا اسلم يغتسل ويغسل ثيابه මිස්සුන්ග මෙදුගා අමලු කුරුන් ආමු වෙෆාව ගොතකේ මීහකු ඉස්ලාම් වෙජ්ජනම එන හිනාගෙන එනාගේ හෙදුම් ෆේරම් දොය හෙදුම් ඒ සුන්න වෙකින් වාකමගේ ගොතුගේ මිස්සකුන් දෙකනේ ඒ මොළුතුරු වෙකින් වාකමගේ ගොතුගේ වාකකි මුස්ලිම් කාෆරකු ඉස්ලාම් වමකි හිනාගතුන් වාජිබ් වාකම නෝන එකම සුන්න වෙකින් වාකම අද මෙකමක මච්ච බයි දන්න බේකදුම් ගෙන්නවා හදීස් වලතෝගේ තරේගා नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुआद गफानु दीन गोवाले म यमन फनु वीरुगा दीन गोवाले वाने गोई बयान को देबे एकम इस्लाम वा एबसमिया को हिनागतुमा अमर कुरवा फनुए अदे में फदे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमानुगा काफरों के तेरें मुश्रिकों के तेरें तब को इस्लाम भी अदे के तेरें तब बेकदुन इस्लाम हुमा को हिनागतुम के वांग तब वारिद फावे कम को ए हिनागतुमा अमर कुरबे कमकंग एबस बसुलगा सहा कोने मिदने में हदीस मोलिया एक तरह का सफान बिन असल रहमहुल्लाह एकदे के फानो ए यमामा गबीला के बेरी एकदे फान हिफा हजर कुरगे नसीर के गोतुगा गने मुनितुगा मस्जिद नबवी के ताबेगा असाफा बेटुन देन ए हजरुगा हुरी दोस्तोगा मिस्तकुन नमाज कुरा तफेनी දෙතින් දොස්තරේගා එකදේ ෆානා හිකුලන් හිදායත් අල්ලාහ් තාලා වෙද්දේ එඳ නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් අමරු කුලන් ඒ අසාෆවා සොෆාන් දූකොල්ලම අමරු කුර සොෆාන් දූකොල්ලම මිස්කිතුම් බේර ජීවඩාගෙන මංගල ෆෙම්බරගේ බයි හිනාගෙනගේ මෙඹුරු යස් ඉස්ලාම් වඩානගේ මිෆදා සහා ඉබ්න සදිසුලක කාෆරකු ඉස්ලාම් වමුන් හිනාගතුම අමරු කුරවා ෆෙන්නෝ එකමක එබෙබ්බේ කදුන් එගොත එක්කන් අම් කුරවා ෆවමුන් දේහ වෙගෙන්දනි ඒ සුන්නත එක්කමුගේ දන්න බේකල් විදාලද හිනාගතුම් වාජිබ් අනෙක්කමකි මයිතා හිනෙවු මයිතා හිනෙවුමේ අලුණ මේ කියන්නේ මේ කදිම දිවෙහි බෝගාවස් නෙගිෆා මියොති හිනාගතුන් නොත හිනෙවුමු එහෙම මයිතා බලුදුම්ගේ කුරින් ඒ ශරුයි ගොතුම් ෆෙම්වරුමකි හිනෙවුම්ගේ තරෙන් හිමනකම මයිතා හිනෙවුම් එම් කියන්නේ ඒක තරෙන් හදීස් වලුනි ඉබ්න අබ්බාස් රදියල්ලාහු අන්හුමා ගාරියුන් රිවාවෙගෙන් වේ मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अरियोगा हज्जतुल वदागा अरफातुगा उन्ने भी सुहाबी है इहराम का हुन्ना वनिको जमद मतिन बेट्टी ए जमदु के फियवल तो के दशवे दुनिया दो कुरबी ए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान यगसिलुहु बिमाहि वसिद्र वकफिनुहु फी थौबैन वला तुहन्नितु वला तुखम्मिरु रअसहु فإن الله यबासहु यौमल क़ियामति मुलब्बियन ए जमदु मतिन बेट्टी ए दुनिया दो कुरबी सुहाबी हिन अने हिनेबुम अमरु कुरबी कुन्नारु फतु फेनुम हिनेउमा एकुगा देफोति गंडुम कफुम कुरुमा आदि एनागे गैक कोलोगा सहाबी के गैक कोलोगा एवस आतर नुदे बुमशा
ehni ihram ge matiga hunnamane ko duniya du kore vitive ihram bandige muri miye ko atarudu manavege ma kamattaka sahabi ge bone wa kurma atarudu mana korbe adi hadith korevi fa innahu yab'athuhu yawm fa inna Allah yab'athuhu yawm al-qiyamati mulabbiyan sahabi qiyamet duahu mahshar korebeni talbiya ki halatu ge ehem vi ma hinawma amru korevi ekamaku ihram ga hunne bekalevi ma ihram be hukunta hinawum ga bes dem hettu ma amru korevi denga me fadan hukuru namadan hinagatu maki ei sunnate ekamaku mega en hadis fulo ben ma nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis korne ghuslu yawm al-qiyamati wajibun ala kulli muhtalim baligh wa fama komne mega machan hukuru do hinagatu maki wajib wege bakamake name sehen hama sahaba sulaga wani man tawadda yawm al-jum'ati fabiha wa ni'ma ومن اغتسل فالغسل أفضل هكر نماذ ديومتك وضوء كفنما أي فوديكم باكامك نمى سكر ديومتك هنا جنجنما أي هم مولو يترويكم باغوتك هم فيما هنا نوكن كم غابينا سودو كوكن هكر ديومك يهودكم كم هكر نماذ هنا غتم أي سنة كم غام حديث لهم أنجي كنده denga me fadan sunnan hina gatumuge terega deme dene fadan mayita hinawa miha mayita hinawma fawga hina gatun sunnate kamuga bay danda bekadu vidana hinawa miha nota jamaat teri hina gatun ekam e amada fawga ame fadan deidu dedu aidu namada tiumattaka hina gatumaki sunnate adi hajjan nota umrah damiha ihram banumuge kuring ihram hedum dumge kuring hinagatu maki ve sunnate adi makkaya banumattaka makkaya banumuge kuring hinagatu maki ve sunnate den nizamanuga alanam ve datur kurani matidda botuga den ek bag daturta eggamu datur kuranama hafta yakun hedduwa hum ves datur kuramiyunge bole emima em manzilun anan manzilan anneruga makkaya banunge kuring emme faun madukura manziluga makkaya banumattaka hinagatumaki ei sunnate ame fadan arafatuga madukura hinduga arafat diumattaka hinagatum ves sunne begemme den anonu kuruko dannawalani hinagatumge rukunta nota hinagatumge farduta kurin denne fadan hinagatumaki sharuhi gotum kureve alukame ge gotuga femveruma dive bon hinagatum mi kiyanis nem bima evves alukame nukurvena niyata adage menu hinagatum ge niyen gotum ekamaku e niyatattaka abaki ibarat kyumaka sabitu ge nuwe buna boge manaki ko batu Quran ge ayatakum bes Nabiya sallallahu alaihi wasallam ke basulakum bes adi Nabiya sallallahu alaihi wasallam hinagatun ashabekadun unganna de bes hadisulakum bes hinagatumga ibarat kyumaka nen ummata unganna de bas hinagatuman hitan arwa azum kande elum ei hinagatum ganiyataki mitanga faam kollam benowa kamaki bay pe fulum khasako angem veringe terega adi firem veringes fembara nimigen junub hinagatumga adi angem bekambadum haidu nifas verikamuge hinagatumga rangalan hashagandu do fembarana warka fembara nimigen aneka hinaganna fasha niyata ekuga ekamuke ehem ekamenno e fembara ruga fembaram feshumge kurin niyek gane hinagatumga amal kurek geddiya maheri vefa ituru fenen ala kannu je ebi man niyek gatu den moti muli hashagandu ga fenjessum boduge istaritoge bodu vinuadum mi hinagatum gerukunta mifadan migotam mivaru koffina mi hinagatum fudene ekam sunnata eggutan hinagannanama hinagatum ge sunnata utare miftam kamaki bismi kiya diyattila dovedum miftam kamaka e ekkon alonu mende mi zamanu ka mi fembara ne iskuru darun nota fem magandakum fen etchakan abbana gen nota e kambara kum fen jagen etchakum fen nagan fen varana ma doma foganuni e fen etchan an nudum sunne begebe e akuka fen naga
khanatum fen horomum waatun jinsi gunamanuga wa najis filwa doy saaf kurun sunne vegeve nabiy sallallahu alaihi wasallam efadan amalu kurabwa fave najis filwala nimma foga namada wudu kurafadan hama richa wudu kollu adi bay rivato gave wudu konnimma fa defatila gaya fengala nemegen fatila doidu mallas kollaba anibba rivato ga wudu ge fatila ekkoddo nemegen gaya fengalum ba nabiy sallallahu alaihi wasallam kuriya gendawa kibigen to fatawun las kollani ei alon me fembara hen talun tashimush jafa tanta kono bingaduga matiga fembara aruga veliburuma ekko fatila eba hadiwa gobe nebe emme fawkamaka fa doidi ma fa velinna adi fabamunda fenum tohiru miwan em ekamattaka fa do velum laskoldum bay rivato ga bori alon me mizmanuga fa khana ga tashmur jafir danda ga wudu kuraru ga meka medwere no na embema namada wudu kurafadan furiha me wudu kurma fawga den muli hashigandu ga fenjassa muli hashigandu doedu egotum khana iskuru adi gang mila ungula binuwalu adi afo anekka sashganda fengalalu den yuge fettaka ekunga bafane khonda tingeti bolat tingeti vata tingeti no to bolat tingeti kanata meimbe saburi ekam mahaganda kum femwara zaman vema muli hashganda ga fen jessum ei ek zatuga ghuslu no te hinagatum ge ta'rifa kibis e vema khana iskuri ekam muli hashganda ga fen jehmunda එම්වීම ඒ තර්තිබු එගොතන් වාක්‍යකේ ෆුට්ටමෑන වා කනාතුක ගුණවන්නශේ දෙම් එනොම් එනොම් ගතක සශකඩ එක්ක තෙමි නිමුම ෆෝකස් ගෑංගුළුම ගුණවන්තන් ඉස්කුරුම් ගස් හිනාගතුම කනන් ඉස්කුරුමකි එම්මෙ දෙවිගෙන් බාබු දැන් මිය කොළන බලාලා නම් හිනවම හිනාගතුම ගුලේ දෙතින් මුහිම්මු කමක ඒ ඉවරකින බේෆුළුම් hippuluga ofede bay suwalta ege bay jawab takayko ege tenen ekkama ki demafirin eddam kurma foga jonu bihinaagatum hina ganna hindu hina ganne nime fonges eba anekka ves mani ge asaru eba fene holiga hunna asarun eba kommeswarakan eba beruwe egotan mani beruwegen adun jonu bihinaagatum hina ganna kanujehen ei junub peri wani laddata eku pressure uga e berugenда berumuge sababu ehmema baaki nunukume hunna holiga hunna kame gutuge lembi fembara hedumuge sababu faun ege asaru fenunima jinsi gunaman doidum foga wudu kurum enaga machoti adum hinaganna kanujene e hinagatun sahhawana devana kamakan oti firhenunake efada nangenum ves ihtilam bane uafenuga lazzat beruwegen gossinama hina ganna jene sulaim radiyallahu anha nabiy sallallahu alaihi wasallam gariya mikamana wadage vidaloni e allah ge rasulay inna allah la yastahi min al haqq haqq bayan kurunga allah taala ladute wadi nuganna ve wakaki dini sumale kurunga laduet wegen e malumato aha odu mufida hurumuge magennete efoga dannawni fahal ala al mar'ati min ghusl idha ihtalamat anhenako wafenuga ihtilam bejjanama hinaga najento hadis qurani na'am idha ra'at al ma wafenuga e shahwat fudi tekkam beru vejjanama hinaga najene hama miya ekko ane sualaki demafirin jima vefa emeduriwa kameke sababun inzalu nuwani mani beru nuwani misala jima veddan kuries mani beru nuwa hamitu gabes dekhitanu baddal vejjanama hina gannan jene ei demafirin ge jinsi gunamum baddal ve jima wa halatu ga mani beru nuvies junub veriwana adi hina gannan jene nabiya sallallahu alaihi wasallam hadis qurani إذا التقى الختانان وجب الغسل ده ختان بدل وجنا مفاي ده ما فيرين إدام كفينا ما غير نبيك مغاوينا ما بس هناغتم واجب وان دنگو تيبه سمفد مهم سوال أي
ಅಂಹೆಣ ಹುಳಿ ಮೊಹಾಲುಮ್ಗೆ ವಾಹಕ ಇಸ್ತಶಿಗಂಡು ದಿಗು ಅಂಹೆಣ ಬೊಲ ಜಾ ಒಳಾಫನ ಹುಳಿ ಹಿನಾಗತು ಮಟ್ಟಕ ಮೊಹಾಲುಮಕಿ ಏಯ್ ಜುಣುಬು ಹಿನಾಗತು ಮುಗ ವಾಜಿಬೆನ್ನು ಎ ಬೊಲ ರಂಗಳ ಫೆಂಗಳ ಬೊಲುಗೆ ಇಸ್ತರಗಂಡುಗೆ ಬುಡು ವಿನುವಾದ ನಮ್ಮ ಹುಳಿ ಮೊಹಾಣುದಿ ಎಸ್ವೆಸ್ ಜುಣುಬು ವೆರಿಕಮ್ಗೆ ಹಿನಾಗತು ಮುಗ ರಂಗಳವಾನೆ ಉಮ್ಮು ಸಲಮಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹಾ ಗೈರುನ್ ರಿವಾಂಗವಾನೆ ಕಮನ ವಿದಾಳವನಿ ಮಾ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಗೈರುದನಡಿ ತಿಮಂ ಕಮನಕಿ ಇಸ್ತರಗಂಡು ಬೊ ಅದಿ ಬೊಡು ಹುಳಿ ಜಹಾ ಬೇಕಂ ಬಲಕೀವೆ ಹಿನಾಗಣ್ಣ ಹಿಂದುಗ ಜುಣುಬು ಹಿನಾಗತು ಮುಗ ಹಿನಾಗಣ್ಣ ಹಿಂದುಗ ಎ ಹುಳಿ ಮೊಹಾಲಂ ವೀತೋಯ್ ಹೆಂಗ ಹದೀಸ್ ಕುರಾನ್ ಇಲ್ಲ ನೋಡಕ್ಕೆ ಇನ್ನಮ ಯಕ್ಫೀಕಿ ಅಂತ ಹಿಸ್ಸಿ ಅಲಾ ರಸಿಕಿ ثلاث حصيات ثم تفيضي عليك الماء فتطهرين ನೋಡಕ್ಕೆ ಹುಳಿ ಮೊಹಾಂಡ್ ಉದಾಶ ಜುನುಬ್ ಹುಣಾಗತು ಹಿನಾಗಣ್ಣ ಹಿಂದುಗ ಕಮನ ಫುದಿಗೆಂಬೆ ಬೋದ ತಿಂಗ್ ಗೋಶಿ ಫೆಂಗ್ ಅಳಂ ಏದೆಂಗ್ ಬೇಕಂಬದು ಕಂಬಾರಕು ಬೋದ ಮಿ ಫೆಂಗಳನಿ ಎಗೊತ ಫೆಂಗಳ ಮಂಗಳಂ ಬೋದುಗ ಫೆಂಜೆ ಸುಮಫೋಗ ಅಮುಳಿ ಹಶಗಣು ಫೆಂಜೆಸ ಹಿನಾಗತು ಫುದೇನೆ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಮಿಜಮಾನುಗ ಮಿಸುವಾದ ನುವಾಣೆ ಸುವಾದ ಕಬ್ಬ ಸೆ ಕುರಿಂದೆನ್ನೆ ಫದಂಗ್ ವರ ಮಧು ಹಾಲತೆಗ ನೋಡಿ ಕಂಬಾರಕು ಜಗಕುಂ ಬೋದ ಫೆಂಗಳಾಗಿ ಮಧು ಫೆಂಫೊದಕುಂ ಫೆಂಬರ ಜಮಾನ ನೂ ಮೀಕಿ ಮಿಯಕು ಫೆಂಬರ ನಮ ಮಿಯದು ಬೊಡು ಟಪ್ಪೆಗೆ ಫೆನುಂಗ ಸೇನ ನುಫುದೆ ದೆಂಗ್ ಹೇಮೆ ಜನಮ ಹುಳಿ ಮೊಹಾದುಮ್ಗ ವಾಕ ರಂಗಳಂ ಇಸ್ತರಕಂಡು ತೆಮಿ ಫೋವಾರುಗ ಎ ಮೊಹಾ ನುದುಮುಗೆ ಮಾಣೆ ವೆಸ್ ನೈ ಏಕ ಮಳೊಂಡು ಮೆಂಬೆಸ್ ಫೆನ್ ಕೆಡಿ ಫೆನ್ ನುದುಬಿ ಸಹಾರಾಗೆ ತೆರೆಗಾವೆ ದೆ ಮುದ್ದು ಫೆನು ನಬಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ವುದು ಕುರಪ ಹಿನಾಗಣ ಹೆದ್ದೆವೆ ವರ ಫೆನು ಹಿನಾಗಣ ನಮ ಎ ಫೆನ್ ಇಸ್ರಾಫೆ ಬೇರುವೆ ನುದೆಂ ಹಿಫಾಟ ರುಗ ಮಿಫದ ಕಂಕಮ ಮಿದು ವಿಸ್ನಾದಿ ಮಾಡನು ವಿಸ್ನ ನೀರು ಅಂಗಳು ವಾಕಕ್ಕೆ ಇಹಾ ಫೆಂಗ್ ಬೇ ನೆತೆ ಮದುನ್ನೆ ಫೆಮೀರೆ ಕಿರಿಯಾವ ಹಿನಾಗಣ್ಣವರ ಫೆಂಗ್ ಉಣ್ಣೆರುಗ ಬೋದ ತಿಂಗ್ ಎಗ್ಗೋಶಿ ಫೆಂಗ್ ಎಳಾಫ ಇಸ್ತರೆ ಉಂಡುಗೆ ಬುಡು ವಿನುವಾದ ಮುಫುದೇನೆ ಅಳೊಮ್ಮೆ ದಿವೆ ರಾಜ್ಯಗ ವಶಾಗೆ ಕಂಡು ಹೊಣ್ಣೆರುಗ అది ಬೇಣು ಗಿರಕು ಮೀರು ಫೆನ್ ನುಲಿವಿಜನ ಮದೊನು ಫೆನ್ ಒಮ್ಮೆ ಸೆಂಬರಾದಿವೆ ಹುಣ್ಣೆರುಗ ಮಿಕಮಾಮಿದು ವಿಸ್ನಾಗಣ್ಣವೆ ಸಳೊಣ್ಮೆಣ್ಣ ಮಿಕನ್ ತಸವ್ವರು ಕುರಮ್ಮೆ ಸೊಂದಗುವೆಗೆಂಬೆ ಏಕಮಕ್ಕು ದೀನುಗ ಅವೆಂಗ್ ಹುಕುಮೆ ಬಿ ಮಮಿಮಾಕ ದನ್ನವಾದಿ ಅಂಗಣ ಹೋಳಿ ಮೊಹಾಂಡು ದಿಯಸ್ ಬೋದ ಫೆಂಗಳ ಹಿಂದುಗ ಇಸ್ತರಿತೋಗಿ ಬುಡ ಆಮೆ ಫೆಂಬಾಸಿಲ್ವಾಂಜೆನ್ ಏನ್ ಬೆಜ್ಜನಮೆ ಹೋಳಿ ಮೊಹಾದ ಅದು ಏನ ಇಸ್ತರಿಗೊಂಡು ಹಿಕ್ಕ ಹೆದುಮ ಬೇಣು ಜಿಹೆ ಹಾದುಗ ರಂಗಳಂಗ್ ಹೀನ ಗತುಂ ಎಮ್ಮೆ ಮೊಳು ಇತುರುವೆಗೆಂಬನೆ ನಿಸಾಬುಂ ಬಿ ದರುಸ್ ಕುರು ಕೊದ್ದಾನಂಗ್ ಇನ್ಶಾಅಲ್ಲಾಹ್ ಮಿಸಿಲ್ಸಿಲಾಗ ದೆಂಗೊತಿ ದೀನುಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಮುಹಿಮ್ಮೆ ರುಕುಂ ಕಮುಗಾವ ನಮಾದುಗೆ ಅಹ್ಕಾಮ್ತ ಎಮ್ಮಿಮ ನಮಾದ ಗುಳೆ ರುಕುಂ ತಕ ಕುರಿಯ ಮುರಿ ಫಿದಾರ್ ತೋಗ ಬದ್ದಲ್ ಕೊದ್ದು ಮುಗ ಮೆದುಗ ವಾಕ್ವೇದಂ ಸುಬ್ಹಾನಕ ಅಲ್ಲಾಹುಮ್ಮ ಬಿಹಮ್ದಿಕ ಅಶ್ಹದು ಅನ್ ಲಾ ಇಲಾಹ ಇಲ್ಲಾ ಅಂತ ಅಸ್ತಗ್ಫಿರುಕ ವ ಅತೂಬು ಇಲೈಕ ವಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಂ ವರಹ್ಮತುಲ್ಲಾಹಿ ವಬರಕಾತುಹು.